Puluhan rumah di Tulungagung rusak diterjang angin kencang. Kerusakan terjadi pada bagian atap akibat terhempas angin dan tertimpa pohon yang tumbang. Sedikitnya 27 rumah di Desa Waung, Kecamatan Boyolangu, Tulungagung rusak akibat terjangan angin kencang pada Senin sore. Berdasarkan hasil pendataan, kerusakan paling parah menimpa rumah milik Mujiono. Seluruh atap bangunan bagian dapur rumah rusak akibat tertimpa pohon sengon yang roboh. Petugas memastikan tidak ada korban jiwa dalam peristiwa itu. Saat ini selain membantu evakuasi pembersihan, BPBD Tulungagung juga melakukan pendataan guna penyaluran bantuan material bagi rumah warga yang rusak. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.